Hello, bayarok, jotono sanja kaham, kha khlai kaham no tongbaina hwnwi. Belai kaisa koktwma kaham twi phai tongo norokni bagwi, joto college pori tongnairokni bagwi khnamani norokni exam postpone wngkha, hwnkhe phaidi chwng tabuk abo bisingo hapnai laino. Tamo soi soi da wngkha, hwnkhe omo wngkha Tripura University ni web page, borokni oro page o chwng examination news hwnwi thangna nangnai, examination news thangjak, hwnkhe o jaga o notification regarding postpone of TDP and TDPH and BMusic Odd Semester Exam 2021. Hwnkhe omo wngkha na, hwnkhe oro tei kaisa tamo jani tongo TDP, TDPH exam form fill up extension notification. Okay. Hwnkhe oro examination notification bo tongo, form fill up ni hwnkhe omo swkang nainai leno tini ni obo miya o kwrwi tini phaikhe na hai ma tongo, hwnkhe, okay, hwnkhe chwng o jaga nugwi mankha. Tam tong naigrana o jaga o tam saka notification omo 25, omo 25 o nongkhorkha, 25 o nongkhorjak ang naijakya, 25 o nongkhorjak notification, this is information for all concerned that the online form fill up first, third and fifth semester TDP, TDPH examination 2020 hereby extended. Oh, omo wngkha hwnkhe form fill up, form fill up maybe norokni obo paikha na, hwnkhe borok tei kisa bari rikha, boroni simi bwswk jora barikha hwnkhe online form fill up khaijaknai 26/01/2022 to 29 jora norokni late fee ba aswk bari rijak hwno with late fee. Late fee bai ma rwnai tei kisa bini rang kisa bisi kwbang rwui norokni obo form fill up khainani chances tongkho, norokno jora riphikha hwnkhe belai kaham kok je khlaimaya rok khlaidi tabuk. Hwnkhe 26 to 29 ni bisingo ma khlainai. Obo wngkha form fill up khlainani jora pholokjak kha, omo wngkha norokni bagwi kaisa thangra kha. Hwnkhe omo je khlaiya rok chances manphikha, khlaina rwgdi, tangwi hwnkha hwnkhe kha khlaio bwskang rogo chwng online exam rok phano manwi mano. Online exam hwnkhe to kaham da hamya da abo to jora se kok sanai, baksa baksa to je poriya rok je pori nani kothin wngjak hwnkhe borokni bagwi to kaham wngnai, je student kaham rokni bagwi hwnkhe to baksa baksa hwnkhe exam ma rwkhe hamkamun abo hai kwbangma tongo. Hwnkhe chwng abo hai rokbo khnakha je Kokborogo thangnai pass wngnai rok 100 ni bisi 100 mamang soi jona rok mankha hinwi khna. Hwnkhe abo ba khatungjaknai kok da, uanajaknai kok da na, bo hai kok uanama singcha hai ta 100 ni bising 100. Exam riyaui, means assignment simi rwlai hai ta. Tei tang haino jora se abo hai wngkha hwnkhe belai kha kaham yaphuru 100 ni bising 100 manai student rokno soi jon tongo hinwi khna chini 22 ta Government Degree College o Kokborok phwrwngjagwi tongo. Aro porinai rokni bisingo chwng khnakha soi jon 100 ni bising 100 Kokborok subject o soi jon mankha hinwi khna. Hingke abo dari koma hindi jotono naithokka ba jotono chakha, kaisa jaga phano bul kwrwi khna ta, aboni bagwi 100 ni bising 100 mano. Maths hai wngkha hai ta, Kokborok subject maths hai wngkha, maths rok se chakhai soi soi number mano, Kokborok bo omo hai khe manlaikha, hingke tobo khatungjaknai kok da hanai, uanajaknai kok da hanai, belai uanama singcha bo hwnwi mano ta, hingka hwnkhe language subject rogo 100 ni bising 100 mannai belai kom ba belai kisa tobo mankha hai ta. Hingke phaidi abo sayaui norokni exam postpone wngmani nailaigrana. Hingke omo wngkha 27/01/2022, 27 means tinini date, tinini date o wngkha na omo Tripura University ni nongkhorjak, website o nongkhorjak, oro notification, it is hereby notice for information of all concerned that the scheduled odd semester examination including practical examination for TDP, TDPH hingke oro BMusic examination held 2022. Obo postpone ko, hereby postpone until further order. Tei oro chwng nukha hingka hingke postpone wngkha hinwi norokni je 7 tarikh ni simi exam wngna thangwi tongmani college porinai rokni bagwi obo exam postpone wngkha, means usulukha, ukulugo usulukha, borok buphuru jani saklaino abo saimaya, tobo norokni exam postpone khlaijak kha. Hingke jao practical tongnai hwnma rokbo borokni a practical rokbo jotono usulukha. Hingke pass course tei honours course joto je BA pori tongnai rokni bagwi omo koktwma hai ta, borokni bagwi jotono oro postpone wngkha. Hingka hingke chwng omo tinini notification, hingka hingke norok jotono o swkang rogo MA rokni simi postpone wngo, BA ni khe tangwi postpone wngya, baksa baksa khe abono BA ni hinwi notification ba status rwlaimani, hingke tini khe swrai swrai wngkha, norokni examination postpone wngkha, tabuk kaham khe porilai sidi. Online da wngnai abo jorano kok sanai, online wngya phano wngwi mano, tobo norok tei kisa porinani jora mankha, hwnkhe belai no kaham kok norokni bagwi. Ang sai mano, college rogo tabuk swk jora syllabus gana phano sogwi kho. Bisi uanamasingcha kok hwnkha hwnkhe taklai first semester kanai rok. Borokni pattern bo change wngjak, MCQ to kwrwi kha, hwnkhe MCQ tongkha hwnkhe borokni tei kisa porinani easy tongmani, tabuk hwnkha hwnkhe borokni porinani belai no tough hinwi mano, tamo hwnkha hwnkhe kaisa kaisa question 2 number ni khe 20 ta question ba 40 question abo hai rok wngana, 20 ta wngana, 20 ta question da student to 40 mark ni wngana hai ta. Hwnkhe abo belai no difficult wngnai, aboni bagwi borokni bagwi to syllabus rok bo cover wngya kho, hwnkha hwnkhe syllabus rok tabuk tei kisa jora cover khlai mano, hwnkhe belai kaham kok, omo wngkha norokni exam postpone wngkha. Hwnkhe oro bo Chinmoy ni sainajak tongo. Hwnkhe kaham khe porinai sidi jotono no belai belai kha kaham yapharo norokni exam tei kisa usulkha, tei kisa porinani jora mankha, kaham khe porilaidi, norokni bwskangni thinang chwngsacha pohor wngthun. Hwnkhe aswk sawi no tinini video chikonsa swnamani mwthak laisino, hwnkhe next rogo jora mankhe teibo kubun topic rok twi class khaiyano, hwnkhe norok like, comment, subscribe khaina ta pokdi, jotono no sanja kaham.